Hello viewers, moi etu mota khan la, moi khan Yimkhiung laga na, mota khan la shawl, etu aram khim, etu silai na dikhai dibo, etu karne apni khan sob bi, eni kunuba toh moi nishina eku najane bi thake na, moi bi banabole tu najane, hoile bi moi didi khan logote etu kuri na etu silabole moi shiki loise, toh etia toh moi bi silai ase, toh moi ekta duita silai kena ase, toh etu para moi etu moi mota la shawl silai kena ase, toh moi apni khan ke dikhai dibo, toh apni khan bi skip nakurina sai dibi. Yimkhiung mota la shawl ase, aram khim, moi etu kiba etu kauri na, kauri etu last time moi kobo najane kena thakishe, kauri, kauri ena koi, toh etu silabole ase, etu silai kena dikhabo de. Etu ring tu ekta wala tu ena bitor te pathabo, bitor te patha piche te thik se ena milai lobo. Ena milai loi kena piche te etu wala toh etu para milabo, etu wala toh ena hoina yate ena halibo. Eneka hali kena ena halibo. Toh ena hoina etu para ena tight kuri lobo. Thik se ena tight kuri lobo. Ena tight kuri loise, etu bitor te bi eneka ase. Ekta wala toh ena kurishe, aro ena kurishe, ena hoina etu line te etu sabi, etu line ena tani kena ase na. Yate moi kauri toh silai jabo. Etu first moi study kura time te moi la ama baba khan para etu ring tu kine na dise. Etu tu silabole najane toh moi etu ki kuribo na, philai dibo na ki bhabna kuri thakishe de. Hoile bi etia toh moi kam jani loise toh etia toh etu bishi moi nimite important kurina ena etu loi kena silai ase de. Etu khan bi moi silai kena aishe, hoile bi aro kunuba toh enika halibole bi najane kena thake na, maiki khan. Moi bi first te toh eku najane kena thakishe, etu karne dikhai di ase hali kena. Toh moi etia round kurina silai kena dikhabo de. Yate charta kurina round kuri rakhi ase, charta kurina. Toh charta toh hali kena aro duibar ena kurishe koile toh atta olai jabo. Atta kurina ena silai le toh tan thake. Sila time te loose nathake, etu karne ena atta kurina silabi de. Etia toh round tu sob silaise. Etia toh majot majot te silai kena jabo. Etu ke koi moikhan Yimkhiung kotha para etu aram khim koi, etu ase. Etu silaise. Mota khan toh ena kurina yate para Bhari ase toh etu kuri halia pra na. Mota khan toh yate pra ena bandi kena ena uri. Toh maiki khan laga nohoi de, etu toh mota laga ase hoile moi eni ena kuri koina eni dikhai dia laga ase. Moi mota nimite silai dise. Mota bi ahi kena etu ekbar toh apni ke uri kena dikhai dibo. Etu ase de, maiki khan moi nishina kunuba enika banabole najanile bi, khali etu kuri na, etu khan hoile bi silabole sikai lobi. Moi para tak moi la channel te etu khan kura laga dikhai ase, etu karne apni khan bi yate sai kena silai lobole pare de. Ena ase. Aro etu majot majot te enika silai he. Etu round kura piche te bi, round la middle te bi etu silai aro etu khan bi ena kuri kena silai. Sabi? Etu ase de. Toh, ekta hi nahoi moi la content toh. Mix ena, ki look kuribo etu ani thaki etu karne apni khan alsi nakuri na moi la channel te bi support kuri di thakibi. Toh next video te look kuribo de. Bye bye.